Assalamu alaikum guys, welcome to my YouTube channel and I hope you will be fine today. Today in this video we are present best qualities and worldwide best fashion style outfits for you. Before starting a video please subscribe my channel. जी तो व्यूवर्स, फैशन का फानूस ज़िंदगी की मामूली सी हरारत से दमक उठता है। ये लोगों के क़ुलूब की उस मरमराहट का एहसास दिलाता है जो ज़िंदगी के रंगों और खुशियों से तहरीक पड़ती है। अब पीले कपड़ों के लिए बनिस्बत और दहानी पहनावों के लिए सावन का इंतज़ार नहीं किया जाता। किसी भी रुत से मंसूब रंग अब किसी भी वक्त पहना जा सकता है। यूँ फैशन अब किसी मौसम का मोहताज नहीं रहा, बल्कि आज यहाँ तो कल वहाँ फैशन का इनकाद होता रहता है। न्यूयॉर्क के बाद हाल ही में बरतानिया के दारुल-ए-हुकूमत लंदन में फैशन वीक का इनकाद हुआ, जिसमें दुनिया भर के दर्जनों नामवर डिज़ाइनर्स और ब्रांड ने हिस्सा लिया। 5 रोज़ तक जारी रहने वाले उस फैशन वीक में मौसम खिज़ां और मौसम सरमा की मुनासबत से डिज़ाइन ने अपनी कलेक्शन पेश किए। उन मलबूसात में जहां एक तरफ स्टाइल का मुकम्मल ख्याल रखा गया, वहीं रंगों के इंतखाब में भी ख़वातीन की पसंद को मद्देनज़र रख कर कलेक्शन तैयार की गई। यूँ फैशन की बहारें और मॉडल्स के जलवे अरूज पर रहे। बरतानवी डिज़ाइनर गैरथ पग और बर्बरी ने अपने मलबूसात पेश किए। गैरथ पग के मलबूसात में शो रंग नुमायाँ रहे। चमड़े और जानवरों की फर के नमूने खूब पसंद किए गए। दूसरी जानिब बर्बरी ने रैंप पर कौसे क़िज़ां के रंग बखेर दिए। उस इवेंट की सबसे अहम खसूसियत ये थी कि 9 बड़े ब्रांड देखने में आए। हर ट्रेंड में रंग, खुशबू, जिद्दत, स्टाइल, गर्ल्स डिज़ाइन ने हर पहलू को मद्देनज़र रखा। मगर ये बात भी बड़े वसूख से कही जा सकती है कि मॉडल्स ने हसीन अदाओं और जलवाओं ने उस इवेंट को 4 चांद लगा दिए। स्ट्रीट स्टाइल का मुनफरिद अंदाज़ भी दिल मोह लेने वाला था। मौसम गर्मा की मुनासबत से ये ना सिर्फ हैरत अंगेज़ फैशन रनवे पर देखा गया, बल्कि गेगी और एलास्का चैंग जैसी मशहूर शख्सियात ने स्ट्रीट स्टाइल के नए अंदाज़ मुतारफ़ कराए। स्ट्रीट स्टाइल के रुझानात में आराम के लिए पतलून और वास्कट भी शामिल हैं, जो मौसम बहार को जहन में रखते हुए डिज़ाइन की गई। डेविड कुमा की ज़बरदस्त कलेक्शन भी लंदन फैशन वीक का हिस्सा थी। मुनफरिद कलेक्शन में मुख्तलिफ स्टाइल और अंदाज़ मुतारफ़ कराए गए। रंगों का इंतखाब भी बड़ा दिलपजीर था। काले, सुर्ख, सफ़ेद और का इम्तज़ाज इस कदर दिलफरेब था कि शायकीन दाद दिए बगैर ना रह सके। आउटफिट की बात करें तो चौंका देने के लिए यही काफ़ी है कि 58 बेहतरीन आउटफिट्स उस इवेंट में देखने में आए। हर किस्म के रंग के आउटफिट्स में मॉडल्स का मेकअप, ज्वेलरी और जूतों की कम्बिनेशन बेहतरीन थी। लंदन डिज़ाइनर्स को सपोर्ट करने के लिए उठाए गए इक़दामात भी काबिल तारीफ़ हैं। उस मौका पर शायकीन न सिर्फ महफूज हुए, बल्कि सारे इवेंट फ़ोटोग्राफ़ी में भी बड़ी तादाद में तस्वीर बनाई। कुछ ऐसे लोग भी हैं जो गैर मामूली तवज्जो तलब करने के वाले तंजीमों को न सिर्फ दिखाने के लिए तैयार हैं कि फ़ैशन वीक भी कुछ उम्दा तंजीम की हौसला अफजाई का ज़रिया बन सकता है। गाइस, फ़ैशन एक सेहतमंद रुझान है। अगर बालिग़ुल नज़री से उसे अपनाया जाए, फ़ैशन वही बेहतर है जो ज़ाहिरी शख्सियत को अगर नुमायाँ करे तो रूह में भी आसूदगी और इत्मीनान की लहर दौड़ा दे। ख़वातीन उस लिहाज से काबिल तारीफ़ हैं कि वो फ़ैशन को उसके सही मानों में लेती हैं और उसके आउटफिटांग तकाज़ों की तरफ ध्यान नहीं देती। लिबास में उस बात का वो यकीनन एहतमाम करती हैं कि असमत व आफत पर हर्फ ना आए। फ़ैशन वही अच्छा होता है जो धरती से जन्म लेता है, तहज़ीब व तमद्दुन से आबियारी पाता है और ईमान और यकीन की रोशनी से शख्सियत को मुनव्वर करता है। लड़कियों के सजने संवरने के शौक़ को बाम अरूज तक पहुँचाने का सहरा फैशन डिज़ाइनर के सर है। ईद के बाद चूँकि शादियों का सीज़न शुरू हो रहा है और ऐसे में अरूसी मलबूसात का इंतखाब एक अहम मरला होता है और उस मरला को आसान बनाने में सबसे अहम किरदार फैशन डिज़ाइनर्स अदा करते हैं।
اس سال میں ملبوسات کی تیاری کے لیے روایتی اور ہاتھ سے بنے ہوئے سلک اور ٹیشو فیبرک اور زرزیر گوٹے اور زری کے خوبصورت اور نفیس کام کی ورائٹی متعارف کروائی۔ اس پر ماڈلز کے خوبصورت میک اپ، ہیئر اسٹائلنگ اور نفیس کندن جیولری بھی ملبوسات کی طرح نرالی اور منفرد دکھائی دی۔ ان کے تیار کردہ ملبوسات ہر دلہن کا خواب بننے کی پوری صلاحیت رکھتے ہیں۔ ڈیزائن تیار کرتے وقت بعض اوقات ایک ہی چیز یا رنگ سے انسپائریشن مل جاتی ہے۔ کئی بار تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ رنگوں اور ڈیزائن سے مل کر ہی جوڑا تیار ہو جاتا ہے۔ اب یہ ایک تحقیق کار پر منحصر ہے کہ وہ کسی بھی چیز سے نیا آئیڈیا کیسے نکال کر پبلک کے سامنے لاتا ہے۔ اگر وہی آئیڈیا پبلک کو پسند آ جائے تو پھر وہ فیشن بن جاتا ہے۔ جہاں تک آئیڈیاز کی بات ہے تو زندگی میں خواہ کوئی بھی شوق ہو، پڑھنا، لکھنا، میوزک سننا، آرٹس، میتھ، غرض ہر چیز میں آئیڈیا ہے۔ اب یہ ایک تحقیق کار پر منحصر ہے کہ وہ کسی بھی چیز سے نیا آئیڈیا کیسے نکال کر پبلک کے سامنے لاتا ہے۔ اگر وہی آئیڈیا ہے تو فیشن بن جاتا ہے۔ اولیو گرین، آئس گرین اور پیچ کلر ان ہیں۔ اب چونکہ موسم بھی کروٹ لے رہا ہے، اس لیے زیادہ تر کول کلرز کا حصہ ہیں۔ میرے تیار کردہ ڈیزائن منفرد ہوتے ہیں۔ گائز، فیشن کو گرگٹ سے بھی تشبیہ دی جاتی ہے جو وقت کے ساتھ رنگ بدلتا ہے۔ کبھی پیروں تک لمبی قمیضیں فیشن میں ہوتی ہیں تو کبھی چھوٹی قمیض، کبھی چوڑی دار پجامہ تو کبھی پٹیالہ شلواریں فیشن میں ہوتی ہیں۔ کبھی چوڑے پائچوں والے فلیپر تو کبھی سگریٹ پینٹس۔ غرض فیشن تو موسم سے بھی زیادہ تیزی سے تبدیل ہوتا ہے۔ فیشن ٹرینڈز کیا ہوں گے؟ عروسی پریپ لگژری، پریپ کیجول اور موسمی کلیکشنز میں کون سے رنگ اور سٹائل ان رہیں گے؟ کس قسم کا فیبرک زیادہ پسند کیا جائے گا؟ یہ سب جاننے کے لیے ہم نے ملک کے نامور فیشن ڈیزائنر آرم خان سے خصوصی گفتگو کی۔ ٹرینڈی لباس، نفیس ایمبرائڈری اور اسٹیبلشمنٹ کی نئی تکنیکیں پسند کی جاتی ہیں۔ کلائنٹس کی قوت خرید کو بھی مد نظر رکھ کر لباس ڈیزائن کیے جاتے ہیں۔ میری کوشش ہوتی ہے کہ میں ایسے ملبوسات اپنی گائز کے سامنے پیش کروں جو حقیقی زندگی میں مخصوص مواقع کے علاوہ بھی پہنے جا سکیں۔ ذاتی طور پر مجھے ہلکے پھلکے فیبرک والے کپڑے پسند ہیں جن پر کم سے کم اسٹیبلشمنٹ اور ایمبرائڈری کی گئی ہو۔ ایمبرائڈری ہر دور میں مقبول ٹرینڈ ثابت ہوتا ہے۔ کسی دور میں ہاتھ کی کڑھائی تو کسی دور میں مشینی، یعنی اس کی مجموعی شکل تو وہی رہتی ہے لیکن جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کرنے کے لیے اس میں کمی بیشی کر لی ہے۔ باہر کے ممالک میں about knowing how to balance what you wear. Let's start simple. If your jeans are tight and fitted, go for a loose top or a blouse. But if your jeans are baggy or wide, leg pair them with a fitted top or tucked in shirt. Guys, it's all about proportion, creation that effortless look that feels balanced and natural. Color matching can make or break your outfit. Blue jeans plus white t-shirt, timeless casual look. Add white sneakers or tan sandals and you are ready for a day. Black jeans plus silk back top plus gold earrings look check and classy. Add black heels or ankle boots, instant luxury. Light denim plus
pastel pink top, soft feminine white. Enjoy. Pair with nude flats or rose heels for that graceful touch. Never wear more than three main colors in one outfit. Two neutral and one highlight tone, that's perfection. Accessories are not extras. They are what make your outfit look complete. If you are wearing jeans and a simple t-shirt, add a watch, small hoops, and a clean handbag. For formal looks, go for pearl studs, minimal chain, and a structured handbag. And shoes, they decide your attitude. Heel says, I am ready to conquer. Let's say, I am calm and confident. Sneaker says, I am free and bold. So pick your shoes based on how you want to feel. Let's build a few classy combos. For everyday style, light jeans plus plain white tee plus baggy heels, gold watch, add perfume, that's your daily elegance. For brunch or shopping day, mom jeans plus pastel crop top plus white sneakers plus tote bag. Effortless and cute. Oh, for office look, straight with black jeans plus button up shirt, white or light blue plus nude heels plus clean burn. Powerful and simple. Oh god. Main, main. For dinner or night out, dark jeans plus tan or sequin top plus heel plus clutch, confidence with glam. Oh my god, for winter vibes, high waist jeans, long coat plus ankle boots. Add red lipstick, timeless charm. Let's enjoy. Luxury is not about money, it's about minimal perfection. When you keep things liners and the way your smile finishes every look. Fashion does not define you, you define fashion. Guys, black color, powerful, timeless, confidence, white, pure, clean, and effortlessly elegant. Red and maroon, bold, passionate, and full of energy. To look refined, balance your colors. If your top is bold, let your bottom be neutral. If your dress is simple, let your accessories speak. Guys, gold and big, white and diamond, black and camel, pink and grey, these combinations never fail. Remember, elegance life is in balance. Style starts with fit and fabric. A luxury outfit is not just about price, it's about how it feels. Silk whispers elegance, linen breathes sophistication, cotton brings comfort with grace, and stain is the language of luxury. Mixing textures is an art. Here is soft stain blues with structured trousers, a flowy dress with a leather handbag, or diamond with
a touch of lace. Every fabric has a voice. Learn to let them talk together. Accessories and details. Accessories are the final chapter of your outfit story. A single watch, a pair of studs, earrings, a handbag that complements your tone. These small choices define class. Minimal jewelry with luxury outfits, statements pieces with plain dresses. Remember, fashion is never about doing more, it's about doing better. And your shoes, they complete your personality. Note heels, white sneakers, or elegant loafers. Each one tells a mood. No outfit is complete without confidence. Even the most beautiful dresses loses its magic without presence. Confidence does not come from brands, it comes from believing you deserve to look good. Walk dark, smile softly, speak gently. The world does not see your clothes, it sees your energy. And when that energy says, I am proud of who I am, no designer can match that. Fashion is your armor, wear it like a queen. New viewers, please subscribe my channel and helpful watch my video till to end. Thank you. So guys, today women's does not dress to impress, she dresses to express. She can wear a suit and look bold. She can wear a sari and look driven. She can wear sneakers with confidence and still look luxurious. Fashion has no rules, only direction, and the direction will always be yourself. In the morning, elegance, in the evening, boldness, at night, peace. Your wardrobe should express every version of you, soft, strong, simple, and stunning. Guys, fashion is not about showing off, it's about showing you. Style in is the reflection of how much love you put into yourself. The details, the colors, the confidence, they all speak the same language, elegance. So invest in your wardrobe, uh, but most important,